Cardom, Karbi Radwan Panili, Omar Sing Longpi, Ningaklong, a Beninkang Sama Cardom, Vajariglo, Cardom. Penny Labang Salaman John Ilitum, Kaphere Putagle, Chetaniglona. Kidamtang is Sia Lamarjan Ilitum, Munit and Ningarlo, Kaphere Putak, Chetaniglo. Penny Labang Salamarjan Longta, Ilitum, Kaphere Putagle, Chetaniglona. Kaphere ke RJ topic, Ason topic, apen fear of failure ta eson lo. Fear of failure polite ni un ide jibo la ho, ni pachun un ide jibo, pa ro un ide jibo ho, pulason kaphere apansi fear of failure pula. Labang so kaphere putagle elitum pini chithanik lo na. Kosong silitum labang so kaphere pen chipajogun po. Labang so lamle pini ilitum labang so lamar janlong chithanik lo na. Detji po Kaphere penilitum Kachepajokji Abidi. Mate practical steps for overcoming fear of failure. Kopiaking kamla litum kachajorni ke chengsi bang ke litum Kaphere pan deng nei. Kaphere pan deng ing nei athema Kaphere ke nangli long leke to chot kali nili long leke to chot kali Kaphere ke anutin amunin aning arlo si keto. Kaphere do koglo pomasi ilitum ke ning joino amunit inot ali kabe amunit po kachamatha ke chok chelo. Athema lake anutin alongta do Kaphere puke. Laso pipilo redefine failure. Ilitum kamatha ke pini un eder lo polit lake kijut lo pusimatha tha. Sita lake kijut ang thekale. Haupet ke failure ma unki un edet ke lake si kacharli ang deng pusilitum langdam ni lake isi a process lapen isi methang phan kwan lo ki un e puisi asat langcho la sopi set realistic goals jada sai claim pusida ilitum asai li thetan pulut ilitum asai phan plak ni beng ni lapen ilitum la ki beng tang ate majar so asai phan ilitum RD pini apor chipini apen jakong chipini lalo pulute jong hila sai thi pusita isi arjang tangpo jong si ilitum bhag be asai bang plak play beng be pulute ilitum isi RD khubason po apen onide jibol ho po kapedeta dokok. Number 4 bangke focus on effort, not outcome. Ilitum ning chibini ke lahalo. Chala sai claim la soang theke ilitumari deng longabe. Tas ilitum pinya sai claim pusita hala mo ke bangji ma thapa pranget pulote la bangke kaphere do kokpo. Tas ilitum kaphere do nang kokpo thema ilitum ari deng abe holake. Kime senji yang thek heno da yang theke ilitum ari deng abe. Ilitum halake matha dam nangalo. Ilitum aja kong abe holake. Ilitum aja kong ke dogo kupilo. Non ilitum asai ke claim la pansi RD pini apor chipini la pen jakong chipini la bangke ilitum adi deng sito. Number 5 bangke visualize success. Ilitum ke ongdung atum ke metang phan ne un e ne thek the ne pachu nun e ulason si chimatha dam dam sita lason kamatha ke chok chelo athema lason matha lo pote ilitum kai kita ningki bido kokpo abe ningki bido lo pole ilitum kai kita kaphere do kokpo las ilitum kai ke metang phan ta inut ki unabang inut ke pachun thenga ba usi ilitum metang phan chelang dam ni apen chethek dam long nei la so phi pig lo la so phi ke prepare but avoid perfectionism ki klembo mo hut ke chok chi dopo sta la ke chok chi do konglo pol ilitum ning pi nei palama be athema anutina munita choklim ke klemone ase
cái chok lim po cái hok kali chok et nei chok lim an sin ne asai bang ki chun lo po cái pudamone la cái litum kachali pon plote cái chok che do po cái chok che cái isi kachali pon isi ang deng pada isi kachali pon pusi litum langdam ni la se hala ne mo chok lim an si klem po chok lim nei po kama thake la cái litum labang so ka pheri do kok po number 7 abang ke embrace failure as part of success. Q&A what a failure pachun on that porodam thekte that pulte eletum ke kopilok mathani lake isi kichu nang deng pusi langdam ni athema eletum ke damtang mate nomlom do boma mundi datum ki una mundi tum most successful people Berthelon anong chithang ki chithang pik pik abang phutum ki un ke pachun thek sai ke pachun thek abang phutum a life story mate a kaila mo langdam lo polote alang ni tum aprang hut ki un e ki par ki chun che dokpe lasik ki un e ki chun che pen chali pon bom se alang ni tum pini munit man lo lasun se li tum langdam ni un e ki un e lagi se ka charli hala ki un je phan isi akeng kam pusi li tum matha dam nei la so vi pilo take action despite fear Open Chethanik lo Kapherik anutin amunit long tado lake is natural emotion lake amethangben skepla lake priun elo stella Kaphere do woi pits le tum sai klem vek nei sai klem lo prote jong majer supiste tum klem lo prote la Kaphere bang ke pride chat po apen ele tum ninge thege do bompo courage do pompo mate katengkai da do kompo apen klem un bompo Asal lo pati tum fail daji pada un eda ji pu kapere avelo. Number 9 bangke surround yourself with support. Nangli konat sidoni nangli komadman nangli phan nang kachini nangli phan nangli kemang phan nang karchak dun lason atum anglum si nangli tudoni. Lason anglum dudun lo kai kita ning nang kapati atum dulu pada nangli kai kita hala Kaphere bang do pik pedat po nang kai kita ning theklong po lasi un ida jibo la ho la son ning gibita abedat po la pen ki jutsi bang ke lahan lo reflect and adjust elo tum sai ki klembo mahut pine pine ke chok chi dat do kok ta hai elo tum matha the la son wangi pu ke sa jong se chitong dat cái chok che chitong dat po te le tum puthot rui thu nang kok po rui thu si kon al lo cái chok che hala lang nam si Kaphere Abidi pen la thu nang kok po la han loi le tum son kep keng kam ka chi yoni jong se le tum fear of failure pate uni da ji chok che da ji rorid parodam de parori da ji ro da ji pula son Kaphere pen Kachepajokji lote kurwang thu